Mu gihugu gikunze umupira w'amaguru nk'u Rwanda, gukundwa si ibintu bisanzwe, bisaba ubuhanga, imyitwarire, indangagaciro ndetse n'ukuntu ugeza ibyishimo ku bafana b'ingeri zose. Muri iyi videwo tugiye kukwereka abakinnyi batanu b'umupira w'amaguru bakunzwe cyane mu Rwanda muri 2025, uhereye ku mwanya wa gatanu ukagera ku wa mbere nk'uko dusanzwe tubigenza. Turareba impamvu nyamukuru batuma imbaga y'abantu bavugaho buri munsi, haba ku bibuga cyangwa ku mbuga nkoranyambaga. Witegure byinshi utari uzi kuri aba banyabigwi b'umupira nyarwanda. Ibi biratangaje cyane. Niba ari ubwa mbere wisanze kuri ubu bwami bw'ibyegeranyo mu Rwanda, banza ukande kuri subscribe kugira ngo uzajye ubana natwe mu biganiro nk'ibi byiza. Mu mwanya wa gatanu turasanga umukinnyi w'icyamamare mu Rwanda, Nshuti Innocent. Uyu mukinnyi akaba yarakiniye Police FC. Innocent ni rutahizamu wateje impinduka zikomeye mu ikipe ya Police FC. Imibare y'ibitego bye iravuga byinshi. Yegereye abafana, yitanga ijana ku rindi, ni ukuvuga 100% mu kibuga, kandi agira uruhare mu gutsinda. Ni umwe mu bakinnyi bato bafite ikibatsi n'icyizere kinini ku hazaza h'umupira nyarwanda. Akaba ari nawe yaje ku mwanya wa gatanu mu bakinnyi bakunzwe cyane hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda muri uyu mwaka wa 2025. Ku mwanya wa kane turasanga umukinnyi w'icyamamare Hakizimana Muhadjili. Muhadjili ni umukinnyi w'inzobere mu gukina hagati ndetse no gutanga imipira ivamo ibitego, ibyo bakunze kwita mu ndimi z'amahanga assist. Ibyo yakoze mu ikipe y'igihugu biribuka na benshi, birimo igitego yatsinze Cote d'Ivoire cyangwa se Ivory Coast, cyatumye amagana y'abafana bamwita The King cyangwa se umwami. Imyitwarire myiza, ubunararibonye n'ubutwari bimugira umukinnyi ukundwa n'abatari bake. Akaba rero nayo mpamvu muri uru rutonde rwacu twamushyize ku mwanya wa kane. Ku mwanya wa gatatu turasanga umukinnyi w'icyamamare Lague Byiringiro. Uyu nguyu akaba akinira ikipe yo hanze y'igihugu yo muri Suwede cyangwa se muri Sweden. Iyi kipe akinira bayita Sandvikens IF. Nubwo Lague akinira mu gihugu cya Suwede, ni icyamamare mu Rwanda. Uyu musore afite umuvuduko, tekinike n'ubwenge bwo ku rwego mpuzamahanga. Afite icyizere gikomeye mu ikipe y'igihugu Amavubi, kandi abafana bamukunda kubera uburyo yigirira icyizere n'ubutwari bwo kwigaragaza. Akaba ari nayo mpamvu uyu mukinnyi wacu yaje ku mwanya wa gatatu mu bakinnyi batanu bakunzwe cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda mu 2025. Umwanya wa kabiri turasanga umukinnyi w'icyamamare cyane hano mu Rwanda, Mugisha Gilbert. Uyu nguyu akaba akinira ikipe ya Rayon Sport, ikipe ya mbere ifite abafana benshi mu Rwanda. Gilbert ni umwe mu bakinnyi batuma abafana ba Rayon Sport bagira ishema. Umutwe wo gutsinda ibitego ni indahangarwa. Akunda kwereka abafana be ibyishimo by'ikirenga, by'umwihariko mu mikino ikomeye. Uburyo yitwara hanze y'ikibuga nk'ubutumwa atanga kuri social media nabyo byamugize icyamamare cyane. Uyu nguyu rero yakoze byinshi muri iyi kipe ndetse akundwa na benshi. Akaba ari nayo mpamvu yaje ku mwanya wa kabiri mu bakinnyi batanu. Urakeka ari nde mukinnyi ku mwanya wa mbere mu bakinnyi bakunzwe cyane hano mu Rwanda? Reka tukumare amatsiko. Mbere yuko tukumara amatsiko, banza ukore subscribe kugira ngo uzajye ubana natwe mu biganiro nk'ibi byiza tuzagenda tubagezaho. Ku mwanya wa mbere turasanga umukinnyi witwa Djabel Manishimwe. Uyu mukinnyi akaba ari umukinnyi w'ikipe y'ingabo z'igihugu mu Rwanda. Uyu nguyu akinira APR FC. Kuva mu busore bwe, Djabel yigaragaje nk'umukinnyi w'umuhanga mu gukina hagati. Yabaye kapiteni wa APR FC, ayobora bagenzi be mu buryo bubereye icyitegererezo. Afite indangagaciro nyinshi nk'umuyobozi, umukinnyi w'umunyamurava ndetse n'ubaha abafana n'umupira nyarwanda. Ibyo byose byatumye aba umukinnyi ukundwa cyane kurusha abandi mu Rwanda 2025. Uru ni rwo rutonde rw'abakinnyi batanu bakunzwe cyane hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda 2025.
Nimba iyi video yagushimishije, ibuka gukanda subscribe, like ndetse ujye no muri comment utubwire nimba hari undi mukinnyi umvaga akwiye kuba ari kuri uru rutonde, utubwire uwo ari we. Imana ibarinde, ndabakunda cyane.